Pamiarsa, Komisi Pemilihan Umum KPU Kabupaten Badung nglantik dasan panitia pemilihan kecamatan PPK ring kantor KPU irika. Saking kawentenan 30 PPK sane kalantik, 20 diri anggota sadurungnyane sampun naenin ngamiletin ring pamargin pemilihan legislatif pileg. Ketua KPU Kabupaten Badung Gusti Ketut Gede Yusa Arsana maosang yening akehan PPK sane kalantik rauh saking partisipasi ring pileg sadurungnyane. Saking 54 sane ngamiletin tes wawancara, wenten 30 diri PPK sane mapilih, rumasuk 24 diri pergantian antar waktu PAW. Saking wilangan inucap, tambi samian sane terpilih rauh saking anggota PPK ritatkala pamargin pileg sane mawali mapilih. Manut Gusti, saking 30 anggota PPK sane kalantik wenten 10 diri sane anggota anyar. Inggihan rauh saking wewidangan Kuta Selatan adiri, Kuta Utara petang diri, Kuta adiri, Mengwi adiri, Abiansemal kalih diri miwah Petang wantah adiri. Sane naptar PPK kantos 95 diri, sane ngunggahang data ka SIAKBA wantah 64 diri. Saking wilangan inucap sane lolos seleksi awal wenten 58 diri miwah 55 sane lolos CAT. Saking 55 diri inucap kawawancara, adiri nenten lolos santukan kauningin dados calon legislatif. Dadosnyane 54 diri sane ngamiletin wawancara ngawit saking drika kapilih 30 diri dados PPK rumasuk 24 diri PAW. PPK sane mapilih punika pacang madue amongan kantos tanggal 7 Januari warsa 2025 ring sajeroning muputang samian laporan penyelenggaraan pemilu. Mawinan pemilihan kamargiang bulan November sakantos muatang tenaga antuk muputang laporan. Yusa Arsana ngawewehin rekrutmen badan ad hoc kamargiang majeng 30 diri panitia pemilihan kecamatan PPK. Selanturnyane panitia pemungutan suara PPS wenten 188 diri. PPK saha PPS sane terpilih pacang kagenahang ring kecamatan miwah desa utawi kecamatan soang-soang pacang sayaga limang diri. Asapunika taler ring desa kelurahan soang-soang kasiagayang adiri. Dadosnyane PPK wenten 30 diri miwah PPS wenten 186 diri. Bali Post nguningayang.